Kance ride Neneq niki sengaje Neneq ndeq petaoq tiang pelungguh. Sengaje Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikannya. Adeq saq kembe, adeq saq hormati, adeq saq gaweq segale jenis kebagusan. Lamun ndeq tebadaq isiq Neneq, misal tiang pelungguh, oh Muhammad Amin Soleh, misal. Tebadaq isiq Neneq, taoq ride kaku no leq kamu ngaji setiap jelo Ahad. Julu tebadaq isiq Neneq, berarti pegawean saq lain ndeq gawe-gawe, nah. Lamun no tipaq sembahyang ndeq, puase ndeq, bace Quran ndeq, ngaji jelo selain jelo Ahad ndeq. Ya, kok ndeq Ahad, fokus. Kok ndeq tebadaq isiq Neneq, ya boleh juga. Molah, angkat si penter Neneq, kok sabuk ne bae. Kok baju udah terjadi, kan? Nah, puase 13 jelo puase. Sembahyang sejelo semalem. Murah sede saq ibadah. Bolak-balik umrah. Bilang taun lalo haji. Murah sede, bau sede 5 menit. 10 taun ibadah, full ibadah saq 10 taun misal. 10 taun full ibadah, bau sede 5 menit. Berembentan, sombong bae. Riak bae. So, selesai wah ibadah no. Tamar no ibadah-ibadah lebih hancur. Gempa bumi hancur. Nah, beterus salah sopoq penghancur ibadah adalah riak. Am haji ke baru tu. Terus ngaji bercerita di narak motif. Namun ada saq geger batur niat, kan Neneq doang taoq niat dan ini jamaah. Ie pun sengaq saq Neneq doang taoq niat, ie pun ndeq kanggo justifikasi batur, paran batur ndeq kanggo, sengaq ndeq taoq angen niat batur. Tande dengan riak, lamun mesaq jamaah males gawe ibadah, baik ibadah wajib ataupun ibadah sunat. Contoh lamun ibadah wajib, lamun mesaq jaq mundur nih sembahyang. Balik jam 2, jam setengah 3. Lamun bedoe kance jamaah jaq, betemu jaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Silakan sembahyang. Ah, sengaje ni no. Mun mesaq jaq mundur nih. Laguq sengaq saq bedoe kance. Nah, weh. Jadi tujuan tu ada saq napi tujuan, ada saq, ya, batur kene jaq tepat waktu doang sembahyang due. Nah, begitu itu termasuk riak. Nah, salah sopoq penyebab dengan riak kadang jari karena rusak akidah. Kurang bagus akidah. Napi unin leq akidah, konsep akidah kadang jari. Neneq Maha Mengetahui. Nah, terus leq pengamalan belum tentu tahu. Ini doang saq kene adeq saq teboye, adeq saq kaku, adeq saq tehormati, adeq saq tepuji. Angkaq ndeq sadu ojok Allah Maha Mengetahui, cukup benie sesuai dengan ilmu akidah. Jari lamun te ketaoq Bapak niki sadar, serte sadar, selapuq ketaoq soal Allah Maha Mengetahui, laguq sadar belum tentu. Adeq mun sadar selapuq leq dalem batu yaq taoq atu, tetep deh awal waktu sembahyang berjamaah, lamun tengase leq awal waktu nak mendokan, selama tidak ada uzur. Leq dalem batu taoq deh, yaq gaweq sembahyang sunat. Kenapa? Enaraq dengan buye tatonde, karena kita punya konsep akidah Allah Maha Mengetahui. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhrijna min zulumatil wahm, wa akrimna min nuril fahm, waftah alaina bi ma'rifatil ilm, wa sahhil alaina wa sahhil akhlaqana bil hilm, waj'alna wa ahlana ajma'in mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amin, amin, Allahumma amin, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, muliakan, doakan sahibul majlis, Tuan Guru Akhina Billah, Tuan Guru Haji Supiandi Adnan, PH, LC, MH, dan serta Dewan Guru, Dewan Asatiz, Ustazah. Mudah-mudahan beliau semuanya dan kita semuanya, serta semua keluarga kita di mana saja berada yang masih hidup, mudah-mudahan diberikan umur panjang, sehat walafiat, fi taatillah wa rasulih, dijaga oleh Allah dari segala fitnah, fitnah dunia, fitnah akhirat. Mudah-mudahan semua keluarga beliau dan keluarga kita, orang tua kita, guru-guru kita yang sudah meninggal dunia diampuni segala dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Wa 'anin Nabiyyi alaihi salatu wassalam annahu qala, alamatus syaqawati arba'atun, nisyanuz dzunubil madiyati, wa hiya 'indallahi ta'ala mahfuzatun, wa dzikrul hasanatil madiyati, wa la yadri aqubilat am ruddat, wa nazaruhu ila man fawqahu fid dunya, wa nazaruhu ila man dunahu fid dini. Yaqulullahu, aradtuhu wa lam yuridni, fataraktuhu. Dari sabda dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda orang yang celaka, tanda dengan celaka, dengan ndeq selamet. Maraq basen Al-Mukarram Ustaz Kabaru, tanda dengan ndeq mauq ride Neneq. Pade kene. Sengaq ujung celaka doang, kan? Tanda dengan celaka, tanda dengan ndeq mauq ride Neneq, tanda dengan kemeriq isiq Neneq, tanda dengan ndeq tekanggoq isiq Neneq, tanda dengan ndeq mauq rahmat Allah, kasih sayang Deside Allah, base Nabi te araq empat. Mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq keluarge te ican taufik hidayah. Mudah-mudahan ndeq tame ojok salaq sopoq saq empat. Saq pertame, nisyanud dzunubil madiyah wa hiya 'indallahi ta'ala mahfuzah. Lupaq dose-dose saq wah liwat. Padahal dosa-dosanya yang telah lewat itu selalu tersimpan di sisi Allah. Pede laloq lah bahase mangkin. Pede laloq, percaye laloq. Wah, bace istighfar. Girang jaq pelentong bau batur lah. Girang jaq iur batur, girang jaq meno-meni lagukan jaq girang. Hadiri majlis setiap minggu malam Ahad. Rue-ruen jaq. Nah, nie bace diri. Rue-ruen jaq. Oke, dose keno. Nah, percaye diri leq masalah niki jaq ndeq bagus. Nggih. Ndeq bagus percaye diri sadu diriq leq masalah dose. Nah, itu tanda pertame. Lupaq dose saq wah gawe, padahal Neneq ndeq wah lupaq dose manusie. Napi sebab kadang jari jamaah soal, bisa jadi dengan saq lupaq dose neno iniq sombong. Ya. Dengan saq lupaq dose neno iniq sombong. Terus kedue, paran diriq hebat, paran diriq bersih, paran diriq suci. Terus iniqne, ndeq iniq, iniq ndeq berkembang endah. Masih juaq daraq dose, cukup yang wajib kite jaq. Iniq meno doang kan? Daraq dose kite jaq, masih juaq cukup wah. Alem bisi dia ngaji alem. Bisa jadi. Mungkin bisa jadi karena faktor pede ente, dose ente. Saliwat-liwat sudah diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun Bapak Ibu, Al-Quran, hadis Nabi, badaq tiang pelungguh, sai-sai gawe ne, sai-sai taubat, ampunan dose siq Neneq. Terus tiang pelungguh gawe sesuai petunjuk Allah, petunjuk Nabi yang berupa faktor penyebab ampunan dose. Laguq ndeq yakin, napi aran, pede lalo. Karena ampunan Allah itu yaghfiru liman yasha. Allah akan mengampuni dosa hambanya yang Dia inginkan, yang Dia kehendaki. Umbe langan ketaoq diriq kehendaki atau ndeq siq Neneq? Nah, sengaq saq ndeq ketaoq diriq apakah kita ini, walaupun kita taubat, tapi apakah kita dihendaki untuk diampuni oleh Allah atau tidak, ndeq kita tahu. Dengan sebab ketidaktahuan tiang pelungguh nike, ie mpun tebalaq, ndeq kanggo pede lah, ndeq kanggo pede lalo. Nah, lalu terus baik adeq te teparan diampunan siq Neneq, ngono lah. Lueq bedose timaq pengampunan, waye ne. Nah, karena dengan sebab kita mengingat dosa, kita tidak menjadi sombong, tidak kita meremehkan perbuatan bagus, tidak meremehkan orang lain. Nah, bisa jadi maraq tiang baruq matur, lamun lupaq dose iniq remehan pegawean-pegawean bagus, walaupun sederhana, walaupun sederhana. Nah, niki jamaah nggih, adeq tindik bae remehan pegawean bagus, sekecil apapun. Sengaq saq petaq niki kan rede Neneq. Kok mbe taoq rede Neneq? Jelas, rede Neneq no leq pegawean bagus taoq. Laguq pegawean bagus saq mbe ie? Nah, ie ndeq taoq. Ie mpun tesuruq lamun pegawean nike, perkataan nike bagus, mun bedoe kesempatan, kesehatan, tao tegawe jaq, silahkan kerjakan. Jangan-jangan ie taoq rede Neneq. Sampai-sampai di hadis Nabi kan, girang pelungguh sami piringan niki. La tahqiranna minal ma'ruf syai'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Dendeq bae remehan pegawean bagus sekecil apapun, seperti bertemu dalam keadaan muka berseri-seri, bertemu dengan kawan, dait kance batur dalam keadaan berseri-seri. Jadi, ndeq saq bujung-bujung kanyalah. Bujung, dait kance batur kan, ndeq semel kan, ndeq ngeraos batur perhatian sili doang. Ya kan, ndeq main idap ate angen, ndeq kance te diskusi ngeraos isiq batur, lamun temuen te ndeq bagus tebeng. Laguq lamun te bagus tebeng te kan, enak batur cair lah istilah, cair batur niki berdiskusi ngeraos bincang-bincang kance tiang pelungguh. Jadi idkhal surur maut. kita sudah membahagiakan teman, saudara, tetangga kita. Kance rida neneq niki sengaje neneq ndeq petaoq tiang pelungguh. Sengaje Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikannya. Adeq saq kembe, adeq saq hormati, adeq saq gaweq segale jenis kebagusan. Lamun ndeq tebadaq isiq neneq, misal tiang pelungguh, oh Muhammad Ramil Soleh, misal. Tebadaq isiq neneq, taoq rida kaku no leq kamu ngaji setiap jelo Ahad. Dia tebadaq isiq neneq, berarti pegawean saq lain ndeq gawe-gawe, nah. Lamun no tipak sembahyang ndeq, puase ndeq, bace Quran ndeq, ngaji jelo selain jelo Ahad ndeq. Ya, kau betul ah, apa fokus? Kau betul tebadaq isiq neneq, ya, boleh juga. Molah, angkat si penter neneq, kau sabuk ne bae. Kau pacu dah terjadi, kan? Nah, okey. Itulah yang dikehendaki oleh Allah. Adeq tetep langan baru terbalik sampai mati, tiang pelungguh menghambakan diri kepada Allah. Itulah yang Allah mau leq diri tiang pelungguh, ie pun sebut mbe taoq rida. Lamun ndeq tebadaq jelo Ahad ngaji taoq rida neneq, berarti di hari selain hari Ahad kita tidak menghambakan diri kepada Allah. Ndeq sesuai ucapan kance pegawean tejari. Napi ucapan te? Iyyaka na'budu. Na'budu fi'il mudhari'. Yadullu 'ala dawam wal istimrar. Fi'il mudhari' itu menunjukkan perbuatan yang selalu terjadi, kontinu. Jadi, na'budu, kita menyembah kepada Allah, mengabdi kepada Allah itu tidak harus melalui sholat. Kenapa? Karena kalau sholat itu kan terjeda dia. Na'budu sembahyang subuh. Kan sekarang nggak sholat subuh. Sedangkan na'budu fi'il mudhari' terus menerus. Terus menerus. Maka lughah dari pas pemahaman lughah Bapak Ibu, na'budu itu menggunakan fi'il mudhari' itu mengindikasikan, memberikan pelajaran, bebadaq jok tiang pelungguh, adeq te baruq temeleng sampai tedem malik, bagaimana kita berusaha mengabdikan diri, menghambakan diri tanpa batas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu melalui jalur ibadah mahdhah ataupun ibadah ghairu mahdhah. Loeqan ibadah ghairu mahdhah kance ibadah mahdhah. Tapi ibadah ghairu mahdhah akan bernilai di sisi Allah menjadi ibadah ketaatan, dapatkan pahala ketika diiringi dengan niat. Sebagaimana kaidah usul fiqh mengatakan, "La thawaba illa bin niyah." Tidak akan mendapatkan pahala pada ibadah ghairu mahdhah kecuali dengan niat. La thawaba illa bin niyah. Misal, bedagang, napi niat bedagang? Nah, menika kan, lamun solah angen bedagang, napi contoh solah angen bedagang? Bantu batur adeq saq ndeq jauq laloq leq peken. Nah, meno kan? Niki niat bagus, bantu batur, perapet barang jauq, ojo perapet barang jauq kan? Bantuan aran niki, walaupun te harus beli care, laguq te perapetan te doang barang niki, itu sudah bantu, sudah bantu apa pasal pepet-pepet batur datang temuin. Tiba-tiba datang temuin, daraq kanduk kelaq, olah dekat, araq teloq mete. Ha, meno. Buat dulu beli strai, pemancing ojok, keteluan je oleh temuin doang kan. Meno lah contoh. Atau bije sere laloq, atau seratian sere laloq, kanduk teloq, nah, jelap jari kan. Berkat napi no? Berkat batur bedagang deket dalam gubuk. Sang ie niat pertame. Apalagi niat saq lebih bagusan malik. Ya, atau niat saq lain mengatakan, oh, ie langak petak, ie langak petak pegawean, pegang 1000 due, ie isiq neq sekolah bije. Karena nafkah bije dalam pendidikan, untuk pendidikan kan pahala jari. Nah, lalu tojok bangkat, lalu tupaq gabah, napi niate? Oh, mudah-mudahan ie jalur petaqan anak jari ke Infakaken lah boleh Sasak kan nafkah. Mudah-mudahan ye sebab mauq pahala rida Neneq. Leq hadis Nabi, Bapak Ibu, leq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alaiha hatta ma taj'alu fi fami imra'atik." Sesungguhnya engkau tidak ada yang engkau nafkahkan, yang engkau keluarkan, baik itu tenaga, pikiran, dan harta benda. Itu kan pikiran keluar dari kita, tenaga keluar dari kita, harta benda keluar dari kita. Itu nafkah yang namanya. Sesungguhnya engkau tidak mengeluarkan apa yang engkau miliki, baik itu pikiran, tenaga, harta benda, atau lainnya. Illa ujirta alaih. Tapi ingat, motifnya tabtaghi biha wajha Allah, semata-mata mengharapkan rida Allah, rida Deside Allah. Berpikir tulung batur, mikir, ndeq jaq tao batur, ndeq jaq tao tulung batur isiq selainan, mana-mana pikiran solusi. Mun araq batur melet merariq, ya pajar. Oh, ndaq leger merariq, niki merariq. Terus baru merariq, yang jelas ingat. Oloq ne batur ndeq merariq, kan sere dan dojaq kan. Nah, itu ndak boleh. Harus suruh batur lebih solusi pandangan ke depan, ada saq tetap udah semangat harapan untuk menikah. Misalnya, kan meniki kan pikiran. Itu namanya tabtaghi biha wajha Allah. Karena merariq niki kan sunnatul anbiya wal mursalin wa syiarul awliya was salihin, kata ulama. Merariq niki adalah pegawean Nabi Rasul. No. Kance tande dengan wali Allah, tande dengan soleh. Simbol orang soleh, simbol syiarul awliya, simbol orang wali-wali Allah, was-salihin adalah menikah. Walaupun ini beliana. Di sopoq literatur tiang bace kadang jari ya, di dalam, kalau tidak salah, di kitab Al-Ihsan. Salah sopoq ciri wali abdal. Nah, wali abdal, ibu ni ya. Salah sopoq ciri wali abdal adalah bejangkep laguq ndeq bedoe bije. Empat sebinian, laguq ndaq temu bije. Laguq serte pacu dengan niki kan, bisa jadi itu adalah, bisa jadi no, ndeq no bani klaim je kan. Yet paran dengan jari wali, ndeq paran dengan jari wali, otomatis ite wali, dah. Idup iput ndeq kanggo. Berembe ni wali ento ndeq? Oh, ni jaq wali. Berarti secara tak langsung dia juga wali. Kenapa? Karena la ya'riful waliya illa dzul wali. Ndeq naraq dengan ketaoq wali kecuali dengan wali. Yakin ketua wali itu ndeq iya dia. Berarti secara tak langsung dia adalah wali juga. Karena dia mampu mendeteksi kewalian dan ketidakwalian seseorang. Ia pun ndeq kanggo paran dengan wali ataupun ndeq. Ada seranjok neneq, wah, neneq tukang angkat, neneq ketaoq, angkat mana? Wallahu a'lam, tadi, Pak. Baru tabtaghi wajhillah, tabtaghi wajh, tabtaghi biha wajh Allah. Gagaq harapan adalah untuk memperoleh ridha Allah melalui pikiran. Illa ujirta 'alaiha, kecuali akan mendapatkan pahala. Gotong royong, apa lagi? Besolah-solah angen gotong royong, jadi teriak gotong royong. Biar gotong royong sitik semal soal. Duit dengan gubuk mesaq kede suruh berdiri dua kena. Nah, ino jarian kadang jari. Riaan. Dan riaq dalam kitab Qabsun Nuril Mubin, Al-Hajj diringkas, atau min Ihya'i Ulumuddin, ringkasan kitab tasawuf namanya Qabsun Nuril Mubin yang diringkas oleh Al-Habib Umar bin Hafiz. Guru di si beliau niki. Ya, itu ngaji luar. Ngaji luar istilah kan. Dia beliau Al-Aqwab soal kan. Di waktu-waktu senggang perkuliahan beliau, beliau ngaji di Habib Umar bin Hafiz. Tuan Guru Haji beliau Muhammad Sofian di Adenan. Beliau meringkas Ihya Ulumuddin itu empat jilid, ya. Tapi tergantung cetakan sebenarnya. Ini jadi lima ya, mungkin beli kertas, beli tulisan di 10 jadi di mana empat kan. Misalnya empat cetakan, empat jilid. Nah, di Rubu'ul Muhlikat, beliau ringkas di Rubu'ul Muhlikat, seperempat yang membahas tentang hal-hal yang merusak pahala manusia. jamaah. Mun renung-renungi dah. Ikatan hubungan tiang pelungguh kance Neneq jalur ibadah, maraq entan tiang pelungguh kance makhluk lain. Contoh maraq mangkin. Hubungan tiang kance taletan. Taletan mun tuah tueq, mbe de garun, mbe talet pare, malik te mbe umen, mbe perhatian, araq orang atau ndeq, perhatian, ndeq jatuh tetewoq, ndeq tetewoq, ndeq te napi, ndeq semate tewoq, talet meno, talet kepilin, bili detek. Aduh, Neneq bili serah. Uli sai bili serah, laguq perlu naraq usah. Neneq bili serah, mun talet doang. Oh, ini te anu. Solah kan? Perhatian, jage naraq ruen orang, balur semprot. Adeq saq kembe, adeq saq solah hasil kembe. Karena dia inginkan hasilnya dan dia lihat juga kelelah ketalet atau seger kekalah si orang. Nah, meno kan? Hasilnya yang dilihat sehingga mampu beli orang-orang. Meno endah ibadah tiang pelungguh. Kelelah tengaji, segera tesedak. Apa meno? Kelelah pegawe apa segera tesedak. Mbe dilapat nyedak kance kemia. Dilapat nyedak. Ibarat dengan piaq bale, kan sebulan-bulan piaq bale, mun nyedak mangkin ruk delon. Si celap nyedak. Meno endah ibadah, ie bukan meno kadang jari hubungan ite kance Neneq, lamun tetu pikir yang si ate te. Aqlun salim, qalbun salim, Bapak Ibu. Maraq hubungan diriq te kance makhluk. Makhluk. Ya. Puase 30 jelo puase. Sembahyang sejelo semalem. Murah sede saq ibadah. Bolak-balik umrah. Bilang taun lalo haji. Murah sede, bau sede 5 menit. 10 taun ibadah, full ibadah saq 10 taun misal. 10 taun full ibadah, bau sede 5 menit. Berembe entan, sombong bae. Riaq bae. So, sewah ibadah no. Tamer no ibadah-ibadah lebih hancur. Gempa bumi hancur. Nah, beterus salah sopoq penghancur ibadah adalah riaq. Haji ke baru tu. Terus ngaji becerite, ndeq naraq motif. Namun adeq saq geger batur niat, kan Neneq doang ketaoq niat, dan niki jamaah. Ie pun sengaq saq Neneq doang ketaoq niat, ie pun ndeq kanggo justifikasi batur, paran batur ndeq kanggo, sengaq ndeq ketaoq angen niat batur. Ie aran haji diriq niki, ya. Karena mesaq ketaoq ni niat. Lamun becerite wah ngaji, wah kojo keto, bagus wah berjamaah, nape je? Napi tujuan niki becerite? Mesaq taoq diriq. Lamun tujuan adalah untuk batur geger, saq kirut aja, berarti bagus. Laguq lamun adeq saq teparan, lah, bagus. Nah, kan meno. Nah, menginginkan pengakuan dari hamba, ndeq cukup tekaku siq Neneq. Ingin penghormatan manusia, ndeq cukup terhormati siq Neneq. Dan ingin itu dan ini, Bapak Ibu, yang duniawi sifatnya, yang maksudnya duniawi adalah bukan Allah tujuannya, duniawi wah aranne. Mau dihormati, mau diakui menjadi orang soleh, ingin dipuji dan sebagainya, itu riaq. Ibadah saq siq gawe niki bukan ibadah hakikatnya, tapi maksiat. Zahir ibadah, tapi batinnya, hakikatnya adalah maksiat. Ie pun sulit menghambakan diri kepada Allah kadang jari. Ini sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau haji, ibadah secara logik ibadah. Secara logik ibadah. Laguq apakah tetu tulan ibadah sisi Allah? Belum tentu. Ketahuilah apa hati orang itu. Lamun tabtaghi biha wajh Allah, lamun dia mengharapkan ridho Allah isiq ibadah no jaq, berarti zahir batin tetu ibadah. Laguq adeq saq tesanjung, ie pun tetap laguq umrah bilang jelo kan? Bilang umrah jelo ya. Bilang bulan dah meno, haji bilang taun jaq. Nah, bisa jadi itu maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Sayyidina Ali dalam kitab Qabasun Nuril Mubin, sabaru, alamatul murai. Tande dengan riaq. Tande dengan riaq. Pertama, yaksulu idza kana wahdahu. Males lamun mesaq. Sembahyang sunat terganggu ya kan masa. Dia kan sudah sunat. Masih juga sunat. Imaq saq sunat kadang jari. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Hujjatul Islam wa Barakatul Anam, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ahmad Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah taala, beliau mengatakan, "I'lam anna awamirallahi faraidu wa nawafil." Ketahuilah sesungguhnya perintah Allah itu ada dua. Ada yang fardu, ada yang sunnah. Zahirnya yang sunnah itu dari Nabi, tapi hakikatnya itu dari Allah. Kenapa? "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tidak ada yang keluar dari mulut Nabi, ya, kecuali itu adalah wahyu Nabi itu. Nabi tidak mengucapkan sesuatu kecuali atas bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sunnah itu juga secara tidak langsung adalah perintah Allah juga. Nah, jadi dia berkena menurut kanggo remehan barang sunnah, jangan-jangan dia tak reda neneq, dia tak reda neneq, tak menurut. Nah, ya. Jadi salah sopoq tande dengan riaq, lamun mesaq jamaah males gawe ibadah, baik ibadah wajib ataupun ibadah sunat. Contoh, lamun ibadah wajib, lamun mesaq jaq mundur nih sembahyang. Balik jam 2, jam setengah 3. Lagu lamun bedoe kance jamaah jaq, betemu jaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Silakan sembahyang. Ah, sengaja ni no. Mun mesaq jaq mundur nih. Lagu saya nggak sama dia kance. Nah, bener. Jadi tujuan itu ada saq napi tujuan, ada saq, ya, batur kene jaq tepat waktu doang sembahyang pun. Nah, begitu itu termasuk riaq. Burung pahala berjamaah tu. Satu langkah, ndeq nentun naik, ndeq taek naik lampaq jauh masjid, kecuali pertama dihapuskan dosanya, langkah yang pertama, langkah yang kedua diangkat derajatnya. Dia terhebat dan sembahyang berjamaah. Laguq-laguq meno model niat jaq, setiap langkah, setiap langkah, tun taek langkah no adalah dosa. Kenapa? Karena riya itu adalah sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, salah sopoq penyebab dengan riya kadang jari karena rusak akidah. Kurang bagus akidah. Napi unin leq akidah, konsep akidah kadang jari. Neneq Maha Mengetahui. Nah, terus leq pengamalan belum tentu tahu. Ini kedoang saq kene adeq saq teboye, adeq saq takut, adeq saq terhormati, adeq saq terpuji. Angkat tendeq selalu ojok Allah Maha Mengetahui, cukup benie sesuai dengan ilmu akidah. Jari lamun te ketaoq Bapak niki sadar, serta sadar, selapuq ketaoq soal Allah Maha Mengetahui, laguq sadar belum tentu. Ada pun sadar selapuq di dalam batu ya taoq atau tetep deh awal waktu sembahyang berjamaah, lamun tengase leq awal waktu nak mendokan, selama tidak ada uzur. Di dalam batu taoq deh, ya gawe sembahyang sunat. Kenapa? Enar dengan buya datonde, karena kita punya konsep akidah Allah Maha Mengetahui. Cukuplah Allah menjadi saksi kita. Jangan manusia, jangan manusia. Masih juaq ndeq naraq temang, tepuji isiq manusia, sere gagah ndeq, sere sugih ndeq, misal deq kurang, misal deq miskin, sere miskin ndeq, ndaraq manfaat. Cuma enggak nate doang bangga di sini. Kita side, sere pinter ndeq. Laguq napi mauq bekas niki leq ate? Ya. Siapa dulu? Nah, jari kene siapa dulu no, lupa Neneq yang Maha Hebat. Anda dipuji itu siapa penyebabnya? Allah. Kalau Allah menampakkan aibmu, burung terpuji si Neneq. Dapat benar kan? Makanya ketika ada orang mengatakan luar biasa side, pinter, alim, pacu, rajin ibadah, rajin nyumbang, rajin bersedekah, uni terpuji si batur, kita yang dipuji itu jamaah, nyerahkan tulakan ojok Neneq. Maha suci Allah, Maha Kuasa Allah yang telah menutup aib kita sehingga tidak kelihatan. Dengan sebab tidak kelihatan aib kita, maka itulah sebabnya mereka memuji kita. Sebagus-bagus sampin bereng kending sembahyang batur pun tebukaq aib isiq Neneq, lilaq atau kah lilaq? Engkah lilaq, iur ni batur terus. Lah, perang kendeq ni meno ni, ya. Opacu sampin bereng jempu sembahyang. Perang kendeq meno, kongkah, dia keliwat batur. Ah, ni sana. Iya, wah, iya, kena. Engkah lilaq, mule jaq, silaq. Ah, mending entan. Dia pun tebukaq sekeq, tebukaq aib isiq Neneq. Oh, iya jadi bahan raos. Ah, mek dia. Iya, wah. Ha. Coba, dengan berkat Allah menutup aib kita, Bapak Ibu, maka ada orang yang memuji kita. Dan terkadang kita dipuji padahal murah-murah pegawean itu. Cara manusia kan bisa dikelabui. Mudah kecopong, saleh, bete tasbih, yang mau terima bebe. Baru kena merang tu. Misal kan, oh, luar biasa dia. Lampak-lampak kelemak tasbih tu, ah, wayah dia. Baru kena merang misalnya. Itulah manusia bisa ditipu. Iya, pokoknya jangan pandang manusia, dia berusaha dengan mangkin. Ya, ndak saling sir, kotek semet, kotek bulu nedung, dia ndak. Nah, masih meneta jak buli sisi amal ibadah. Amal ibadah niki fungsinya adalah sebagai zad. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sebagai bekal tiang pelungguh. Engat saq aran bekal no, ndeq bangsu. Mun bangsu teteh, ndeq dapat menon. Jauh te, lueq di kampung jauh te jauh. Senggigi, bukaq-bukaqan. Bangsu, belet, uli teteh teh. Meno endah ibadah kadang jari. Dendeq bangsu. Ie pun jari bekal. Berembe care? Jaga ibadah. Uktum hasanatika kama taktumu sayyiatika. Ya bahasa Rabi'atul Adawiyah. Sembunyikan kebaikanmu sebagaimana engkau menyembunyikan kejelekanmu. Nah, para niki mudah-mudahan tiang pelungguh niki ndeq berarti tiang pacu jamaah. Ndeq, tiang mudah-mudahan berkat ngaji rembak de boleh hidayah taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti tiang di makom niki jamaah ndak. Tiang jauh dari kata-kata yang apa yang sampaikan. Laguq niki kan terembak-rembak, mudah-mudahan araq paijen ya. Neneq pekayunan Deside Allah Subhanahu wa taala. Saq kedue, tande dengan riak. Niki sumber-sumber dose, ada sendiri lupa, oh, ternyata iya, tak makom kita, kan mana? Kedue, wa yansyatu idza kana fin nas. Lamun araq kancil jaq geger. Mule ndeq ne sembahyang ba'diyah Jumat, sengaq saraq batur rete payu sembahyang ba'diyah Jumat. Mule ndeq entare sembahyang qobliyah, sengaq saraq batur rete milu, terus pura-pura jaga apa musali, jaga Allahu Akbar, takbir batur, takbir nike. Kena ndeq urusan Neneq. Nah, niki kan termasuk riak. Mule ndeq ne nyumbang, laguq sengaq saq batur bese bulan kepeng nyumbang, jelo Ahad mangkin melontar, Minggu melontar, iya. Iya, ndak ngaji, melontar. Saya mak jangan pakai ngaji. Nah, berarti beramal, sorry. Iya. Nah, jari mun bedoe, ya, melontar, lamun ndeq bedoe, atau bedoe, timaq de. Mule aku mikir de. Laguq mikir misal bedoe, dendeq keturutan siq batur. Ibadah keturutan siq batur bukan lillahi ta'ala jari jamaah. Laguq bau tajahan diri sementara. Ngoneq-ngoneq kan engkahan. Ngoneq-ngoneq laguq engkah sementara. Namun tebedoe, misalkan dane kepeng enggak 10.000, ya melontar nani, kanggo mikir. Bukan berarti ikhlas no udah melontar batu langsung melontar itu, enggak. Pikir dulu 10 ni. Baru semame mesen beli rokok. Mungkin ndeq beli rokok, omeh ke bareng. Misal, selain jauh kepeng, kira aja rokok misal. Mungkin ndeq belian rokok, uli omeh ke bareng. Kok taat suami no wajib bersedekah ne sunah. Laguq rokok no waktu. Paye lebih waktu mikir, sudah lebih. Jadi selesai mikir. Nah, bukan masalah rokok neno, rokok neno makruh, terokok neno makruh. Sugul pandan no makruh, rokok nyendik makruh. Lamun taat suami niki dia wajib dendeq mikir, salaq dan mikir. Salaq cara mikir secara usul fikih kan. Dia ya, lalu mungkin beramal sunat pahala ni ustaz, tuan guru kan, meni mau. Nah, ni kebeli rokok, rokok tu kan makruh, dia makruh rokok. Mun pelungguh beli rokok, dia makruh, saq ngerokok selamat. Selagi ante niki ya makruh, saq sebelah pantat ya makruh. Berarti tetap lebih depan mendahului suami. Apalagi efek negatif malik datang tu balik bareng pun ngelayang piring no ja bareng. Apalagi nek benda saya sudah bisi aja. Apalagi maraq niki wajib hukum taat suami pada ibu-ibu niki, nggih. Nah, selanjutnya, wa yazidu fil amal idza usniya alaih. Lamun tepuji ja, romboq leq pegawean. Dah bagus meside, malik ke romboq. Lah, pasti dua batu no, dengan apa tepuji. Anu dia. Oh, dia bayar sunat, qobliyah. Dengan ongkat bisik-bisik, dua ribu dia ongkat kabar-kabar angin. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Dia ongkat bener, tuis malik. Romboq lamun tepuji, jaq mun tesanjung, jaq ngeromboqan. Silih tesebut, ni ajaq minaq kaken beramal 10.000, 15.000 atau 50 mesaq, 50 bareng jipian malik. Alah, tu kata lupa. Demen sementara. Wa yazidu. Terus yang terakhir, wa yanqusu idza dzumma. Lamun tecelaq, engkah langsung gawe pegawean tu. Lamun tecelaq, engkah langsung gawe pegawean tu. Misal araq jamaah zikir, jamaah wirid, atau jamaah pengajian, apa guna tu si batu, si tuan guru, si pin majlis? Masih nganti jaga di dalam toko tu. Tengok biar tengah lain. Uni tekena, oh, sida doakan balik. Kemas. Nah, ini aran kantong. Nah, jadi tecelaq suruh di tengah, lalu aran aja. Jangan emosi atau saking baru kepikiran, ya kan? Raja manusia ni, tuan guru niki lima mereka. Kan pembangun dak seperak, jaga sekecot, jaga. Kok tersinggung lalu. Nah, engkah langsung dia ngaji. Itu termasuk ngaji no, termasuk riya. Nah, lanjut niki nggih, bareng bulan jam 11 bareng. Wa dzikrul hasanatil madiyati wa la yadri aqubilat am ruddat. Melupakan pegawean, mengingat pegawean bagus suah gawe. Wa la yadri aqubilat am ruddat. Tapi dia tidak tahu apakah diterima atau tidak. Mun pegawean bagus, dia tetap nenget. Nah, sekecil apapun engetnya. Padahal dia tidak tahu pegawean bagus yang dia kerjakan itu diterima atau tidak. Pede tedah niki, lain berapa 5.000 dia senior. Ini dulu senior, darah 5.000. Alhamdulillah, pada pesantren, riba, alpo, berapa tu lain. Itu senior, pitu keturunan senior. Apakah ibadah beramal niki ruddat, qubilat am ruddat? Dia kita tahu, Bapak Ibu. Terima di sini atau kita tahu. Oleh sebab itu, dendeq tebangge, dendeq tesombong, isiq pegawean bagus. Syukur perlu tu. Di dalam hati, laguq sombong kebanggaan tu, dia perlu. Sehingga dia ketawa terima atau ndeq. Yang pun meniki entan beramal kadang jari. Selapuq model ibadah, maraq niki model tu. Ibarat dengan meneq. Ibarat dengan nai meneq, wah aneh. Dengan meneq, jangan engkah meneq di luar pikiran. Saya meneq tu lah. Dengan nai meneq pun wah tateh, dia tateh, dia wah pikir-pikiran malik. Tentu dah. Adeq ie ndak ibadah. No. Adeq pegawe jaq, dendeq pikiran malik. Terima, wah, berembe, wah, serah jok neneq. Ie aran dengan at-tawakkul, ie aran dengan tutetu Islam, syarat Islam no, serah diri jok neneq, serah pegawean endah. Ie kene serah diri jok neneq, berembe dah serah diri? Ai, neneq, aneh, aneh, neneq. Dia kene serah diri, serah ruen pegawean, serah angen hanya kepada Allah. Dia ketuagan pegawean, serah pegawean jok neneq. Mudah-mudahan terima siq neneq. Selebihnya itu jaq, laun serah neneq. Neneq wah aran kan? Jadi, cari kerajaan diri niki, tiang meno kan, jamaah ie cari kerajaan, sampai mati aja diri tu. Mampu amal ibadah gawe, oh, dendeq pikiran. Pikiran doang dendeq, apalagi cerita. Biasanya bercerita no pikiran. Karena no, dia mungkin bercerita tanpa dipikirkan. Nah, itu hasil pikiran lemangan. Biasa sesugul langan beweh niki kadang jari ndeq kawak leq angen. Ya, pun lampiasan isi suara. Kata lah tadi. Cobaan bae. Mun kedak lawan dia batur, ndeq tahan deh, pasti muni kali. Ya, pun umpamaan si ulama ibarat gelas. Ate ente ni ibarat gelas. Lamun penoq isin gelas niki, mbe lain kare ngaino? Limbah, mbe lain limbah ngelek, kan? Meno eda ate te. Lamun perasaan wah, kagum lalu, kagum lalu. Muni terus beweh bareng. Ini cerita diri terus kebagusan. Nah, niki dia bagus ya. Ya, tetap tahan, adeq saq ndeq menike berbicara. Dia tahu menteraq aiq jok tuan guru. Jauq aiq jok makam, jok wali. Mudah-mudahan jadi riak, mudah jadi pikiran bagusan. Ini teman-teman. Ini teman-teman kadang jadi penyakit riak, dia tahu teman-teman. Penyakit adeq saq sombong, dia tahu teman-teman. Adeq saq ndeq pikiran pegawean bagus, dia tahu teman-teman. Adeq saq inget pegawean jelek doang, dia tahu teman-teman. Dia tahu dua-dua jampi-jampi no. Leq diriq no, ajah diriq no, ajah diriq tu. Nah, cara ajah diriq saq baruq, adeq saq ndeq inget pegawean bagus tu. Angenan pegawean bagus tu no maraq ide gawe nai mene. Ndeq no pade sembahyang ke nai mene, ndeq. Laguq ie care umpamaan diriq te, adeq saq ndeq angen-angenan. Kamenon, nggih. Mudah-mudahan. Wa nazaruhu ila man fauqahu fid dunya. Saq ketelun, tande dengan celake adalah selalu prioritas kehidupan no bandingan diriq kance dengan saq atas. Dia selalu memandang ke atas kalau masalah dunia, duniawi. Ie pun tesiliq, ie pun syakawah, ie pun celake niki jamaah, sengaq telang nilai syukur. Kanja, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamun besyukur, ie kerumbuq, lamun mentik, azab. Kan ie base Neneq. Nah, salaq sopoq care telang syukur te, bandingan diriq kance batur saq atas. Telang syukur te. Batur bedoe mobil ku ite. Bedoe sepeda motor. Ku bandingan diriq ku piran te mauq beli mobil. Kanggo becerite laguq ini dalem ate te no kan jari lamun sampe tame jok dalem ate te kene. Batur tie jaq bedoe mobil, ite jaq motor, berembe entan ta. Mun berembe entan niki pun tatun meles, melihat lalu bedoe mobil. Ini terjerumus dalam kesalahan, menghalalkan segala cara, yang penting dapat uang beli. Bisa jadi seperti itu, lupaan. Coba ngengat, coba awak. Aku bedoe motor, batur doang, ndeq bedoe napi-napi, sandal doang, selain stoeq bedoe. Sandal lain stoeq bedoe. Kan meniki kan ada, kan syukur taraq tetep ojok nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mpun tebalaq isiq agame, ndeq bandingan diriq kelas ekonomi kance batur leq atas. Tapi sebab telang nilai syukur. Kance endah kadang jari, saq embe ngenie no Neneq. Saq embe kite mene Neneq, pade Neneq kance nie no. Jadinya Allah itu Maha Tahu. Napi siq nejap manusie sekeq, sekeq Allah Maha Tahu. Ibarat dengan toaq, toaq ni umpame ni, sekedar umpame jamaah. Ibarat dengan toaq tu. Ketaoq ne, mun kanak kodeq, ndeq beng jok motor. Napi siq nebeng, kamu jaq sepede motor, anu, wah sepede kamu jaq, suruh kodeq dengan tao motor. Lamun dengan wah beleqan bije wah SMA, aliyah, motor siq nejap. Kance kan ndeq naraq latih niki. Ndeq naraq, kenapa? Karena sudah memahami bakat masing-masing. Oh, side jaq HP telolet julu, ah. Side jaq HP bagusan. Oh, ndeq araq saling sirik kadang jari. Kenapa? Karena dia sudah mengetahui posisi umur, ya, umur, apa, jenjang pendidikan, segala aspek, wah, saling mengetahui, menyadari terus timbang, kan? Menyadari pun ndeq araq dengan telu ate. Dengan ndeq araq semeton bandingan diriq. Adeq meno endah, Neneq tu lebih dari itu, Bapak Ibu. Allah Maha Suci dari permisalan. Walillahil masalul a'la. Ie dapet araq tebeng sugih, tu sugih, araq saq biase-biase, araq saq meno-mene. Yakin Neneq jaq selapuq araq doang, hikmah. Ie ntan mikir rede, jadi rede timaq kemelet no. Ndeq salaq bedoe melet, bedoe mobil, melet bedoe bale betingkat, melet lebih no. Bagus. Laguq ndeq tiroq lalo angen. Sengaq sakit angen laun tipaqan. Ndeq niniq tedoq deh. Ndeq niniq tedoq tedem, batur bedoe mobil, nie sakit tiang ngencret. Kan no tipaqan. Nie bilang jelo jok rumah sakit, keruan. Lantaran batur beli motor. Itu efek negatif terakhir. Yang terakhir. Yang terakhir, wa nazaruhu ila man dunahu fid din. Orang yang memandang kepada bawah. Orang yang memandang ke bawah pada aspek agama. Lamun leq agama jaq batur bawaq kance tandingan diriq. Dia belum ngaji side. Belum ngaji sekali aku. Sebulan itu cuma sekali kali lalu dia sekali lalu. Bandingan diriq kance batur saq jarang lalu ngaji. Dia berjamaah jok masjid side, misal contoh. Tumben dia lalu aku, dia pengirik mesti dekat balik dia. Bandingan diriq kance sapa? Sapa? Bapak Ibu. Nah, ini ndak boleh. Yang pun Bapak Ibu, salah sopoq cara geger, cara meningkatkan kuantitas, kualitas ibadah sekaligus adalah teberegeng kance batur bagus. Lamun fungsi, lamun tite ndeq bagus, araq jari peringetan. Lamun tite laleq, araq jari ingetan. Lamun tite males, araq jari tukang motivasi. Lamun teberegeng kance pade kelas te, selain 25, atau bawaan kelas te, ulih mene wah tipaqan, base Nabi niki, ndeq sere meningkat kualitas ibadah te, kuantitas sekaligus kualitas ibadah ndeq meningkat-ningkat, ndeq menumbuk daraji dengan meno. Yang pun Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam beliau mengatakan, "La tashab man la yunhiduka, la tashab man la yunhiduka haluh, wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluh." Terus dalam nasihat yang lain beliau mengatakan, "Rubbama kunta musian fa arakal ihsana minka suhbatuka man huwa aswa'u halan minka." Ini tarekat Asyadili ini yang bernasihat. Beliau tarekat Asyadili. Artin, la tashab, jangan kamu berteman. Berteman pilih kena, berteman mun hubungan tetangga, hubungan sama sudah, sudahlah kita berteman. Laguq yang menjadi teman sejati. Nah, mula kata, jangan kamu jadikan teman sejati orang yang la yunhiduka halu. Keadaan orang itu, gerak-gerik orang itu tidak menggegerkan kita, tidak memotivasi kita untuk dekat dengan Tuhan. Nah, sila, berbagai jenis batur. Gerak-gerik batur niki tidak memotivasi kita untuk selalu menjadi hamba baik. Jangan temani itu. Kurangi. Terus, wala yadulluka maqalu. Tidak mengingatkan kita kepada Allah akan oleh perkataannya. Lamun muni, ndeq inget Neneq isinya. Kembeq, sengaq lain doang sing kance raos soal. Kan? Lain doang sing kance raos. Raos batur, raos mako, raos apa doang sing raos. Lamun saq raos mako ujung umroh, ya kan demen te. Raos mako haji, ujung dia demen te. Ni raos mako, raos apa doang sing raos. Bareng pesalah tipat raos. Raos batur, numpak nyenak kan. Itu ndak boleh. Nah, orang-orang seperti itu bukan kita putus silaturahim, ndak, Bapak Ibu, tapi kita menjaga jarak. Kembeq? Karena bisa dapat, bisa berdampak. Ndeq jaman itu laguq berdampak. Ibarat dengan girang kata umpama si Nabi itu kan, sampai ada si, girang sampai ada si guru-guru, si para alim ulama, tuan guru, kiai, para asatidz. Ibarat teberegeng kance batur, batur tukang pande besi. Mun pande besi niki napi kance? Api. Mun api niki ape sugul bareh to? Pandat. Ndeq jaq milu penyalaq api ite. Laguq mauq tepandat, mauq tepandat selain beberapa pandat ini. Leq deket batur saq tukang pande besi taoq te. Ndeq jaq pande besi ite, ndeq jaq penyalaq api ite, laguq milu bakaq ambun ite, ambun pandat. Ah, nikilah umpamanya. Ya, karena pertemanan itu memiliki dampak, bisa positif, bisa negatif. Terus bahasa beliau, "Rubbama kunta musian." Bisa jadi kamu itu orang jelek. Bisa jadi kamu itu orang salah. Tetapi kamu, fa'araka minkal hasan, fa'arakal ihsana minka, tapi kamu melihat kebagusan dalam dirimu. Bisa jadi kamu salah, bisa jadi kamu jelek, tapi kamu melihat dirimu bagus. Padahal kamu mengerjakan kejelekan. Napi sebab? Suhbatuka man huwa aswa'u halan minka. Karena kamu berteman dengan orang yang lebih jelek darimu. Sehingga kejelekan yang kita kerjakan tidak kita sadari itu jelek, tapi kita pandang itu bagus. Karena kita bandingkan perbuatan jelek kita itu dengan perbuatan jelek teman kita. Ah, contoh maraq niki kena tu. Contoh maraq niki, araq dengan ngenem berem sekali. Ngenem berem sekali niki, Bu, batur niki pade ngenem berem. Kance berege. Mun ngenem nie sekali, salaq atau kenaq? Bisa jadi bagi dengan saq ngenem sekali kenaq lemparan. Kembeq? Batur doang. Aduh, curiga. Aku kan tahu bodoh ini. Nah, iya kena tu. Karena dia memandang bagus terus. Pegawean no, kok neneq no timaq saq setrigen, kance setitik no pade kelas. Ya, kok jangke sekediq, sekediq dose ndeq. Bukan masalah berapa banyak dosanya itu, berapa banyak cerigen yang dia minum, enggak. Tetapi hatinya itu di waktu itu adalah menentang Allah. Kan pade angen jari. Dengan saq ngenem setrigen adalah melanggar larangan Allah, dan kance dengan saq ngenem setitik melanggar larangan Allah. Pade kelas jari. Pade. Jangke setrik, ya. Nggih, araq sopoq dengan Isra Sawi. Meniki wah kaq todok. Berembe mun jari awak jaq. Meniki kanggo. Berpendapat no kanggo, kan? Nah, berpendapat araq kanggo, ndeq salah. Cuma di dalam fikih atau di dalam agama ada namanya tahqiqul manat. Min masalikil illah tahqiqul manat. Dalam usul fikih, dalam bahasan agama ada namanya tetu nendeq unin teno. Iya jamaq-jamaq. Iya kena tahqiqul manat, tetu nendeq. Jangke tekena awak teno, sai kena awak? Ite kena awak. Sebenar awak teno pembahasan siapa? Pembahasan siapa kena awak? Pembahasan tim kesehatan alias dokter. Jauq no jauq dokter, lamun dokter no, laguq inget, dokter saq pacu. Jangan lupa dokter di pacu endah. Polisi, jauq. Polisi saq mana dah? Araq polisi saq ndeq ngenem, araq saq polisi jaga ngenem. Dia pokoknya dia pacu no ya, gitu kan. Lebar kan no lah kena. Apa ada tak dia pacu kan, dia pacu ada lebar no kena, gitu kan. Le masalah niki. Nah, jari jauq no jauq dokter, dokter saq soleh, dokter saq Islam, jujur, adil, amanah. Silaq cek. Cek napi zat khamar no, berem no. Nah, nie bareh ie temauq khabar sadiq. Nie langan temauq tetu nendeq. Setelah dimasukkan lab, pun sugul bareh. Oh, ndeq bagus. Sengaq Nabi terkadang jari ndeq sadu, kadang siq kadang anu, siq base Nabi tu. Napi base Nabi tu? Ndeq mungkin jari awak barang haram. Ie base Nabi, laguq kan ndeq sadu, ie pun nunduk kena Nabi ie. Jari awak, kita mana? Ie pun ada sadu, jauq no jauq dokter. Mun dokter jaq mungkin sadu ne. Nah, mun balas dokter, oh, penyakit mene-mene. Lamun nah penyakit unin dokter saq pacu pecek, soleh, jujur, adil, amanah niki, berarti ndeq kanggo jari obat. Laguq lamun pian diriq kena obat, jari sing selapuq jari obat, yang sangki jari obat jari. Karena no, selapuq kena obat. Kenapa? Karena keinginan itu hawa nafsu buruk, laguq salah ongkat. Maraq ibarat aiq sampi laguq emas. Tengkulu. Bungkus solah laguq isin kok kotor. Iya sebenar, Bapak Ibu, hawa nafsu kita jelek, laguq solah angkat muni. Jadi orang, Bang Guru, gitu kan? Nah, begitu umpamanya. Hati kita Allah yang tahu ingin melanggar larangan Tuhan. Hawa nafsu kita. Jadi supaya itu benar ataupun tidak jadi obat, itu kita serahkan kepada dokter. Tiang ndeq bani bahas endah, Bapak Ibu. Tetu jari oat, ndeq ketaon. Tetu ndeq jari oat, ndeq ketaon. Kenapa? Karena obat yang disebut serahkan kepada pakarnya. Kalau bahas masalah hukum, barulah kita mencoba sedikit-sedikit membahas. Lamun masalah wajah, iya guna araq dokter, kan begitu. Pade maraq Bapak Ibu, dengan sakit. Dengan sakit kanggo ndeq puase ndeq pikir. Tetu atau ndeq? Laguq apakah setiap sakit? Iya, tidak sakit keni. Terbalik puase ni. Nah, leq pekih, tebang adat leq pekih. Sakit saq ndeq kanggo puase no harus sesuai kance dokter. Ingetan, ndaq tapi sakit doang kan ngaji. Sakit kanggo ndeq puase no kan. Lueq telang mauq tebare itu. Ada peterus tuan guru no atau ilmu teno. No, sakit saq kanggo ndeq puase no harus sakit menurut dokter. Sengaq araq dengan lamun ndeq mejan, istilah lamun ndeq tama nasi ojok tiang, kurang gizi, yang sere sakit. Padahal agama, maqasidus syariah, hifzun nafsi, menjaga jiwa kita. Itu selalu dalam maqasid, setelah hifzuddin. Ada lima maqasidus syariah. Nah, dia pun tersuruh isiq dokter, ah, side kanggo ndeq puase, sengaq mun puase yang sere sakit. Atau imam dermo, mati terus tiban. Nah, mini dokter no. Laguq ramalan, ndeq sedokter polis mati, dia kan ini nih sejual kena mati, mati duluan kan. Bisa jadi no, dia ramalan, prediksi itu kan perlu juga dipercayai. Walaupun kita percaya itu adalah kehendak Tuhan, di balik itu adalah kehendak Tuhan. Laguq ndaq paran diri kena sakit kepada dah. Laguq sekuat, dia ketua sakit kepada puase, sekuat sakit, dia puase qada. Meno dengan begabah endah. Kanggo ndeq puase bagi dengan begabah. Laguq ndaq sampai tu, kan? Kanggo no. Maksud kanggo no harus araq sebab kanggo. Ndeq begabah no sebab kanggo, ndeq. Napi sebab kanggo ndeq puase? Oh, ada uzur. Mbe contoh uzur no? Sanget melet ngenem. Lamun ndeq ngenem, ye paleng. Nah, bener. Sanget lapah. Lamun ndeq lapah, ye paleng. Nah, maka dia solusi niki jaq. Ada sekedar kali berhenti ke kompromi mangkin. Nah, ye aran uzur, lamun ndeq araq uzur saq niki atau sakit saq lainan, Bapak Ibu. Lamun ndeq araq uzur maraq niki, ndeq kanggo ndeq puase, harus bepuase. Nah, misal begabah ni ndeq tao ndeq jaq gawe. Berembe kentan tuan guru ni? Ye langan pemite. Kajawan pengaji ke. Tenaga no perlu hifzun nafsi, bedoe kanak jari, nafkah wajib, bedoe nafkah kan dosa aku dah tahu kan. Berembe keadaan ni, coba ada petak solusi. Bedoe solusi Bapak Ibu lamun bulan puase, meniki entan. Ada dua kemungkinan cara. Saya jadi tadi udah mesti pikiran si tiang kena tu. Pikiran pertama ke, tetap nyaur, tetap beniat. Puase wah normal, bareh pun jage jam 2, jage bareh pun kemelet tengenem, jam 2 no pun tengenem ya talang. Nah, iye pun ngenem. Polak puase te istilahne. Nah, polak puase te niki ndeq bedose, kembeq karena ada uzur. Laguq inget no, tetu-tetu melet ngenem, lamun ndeq ngenem, mati, ye paleng, ye sakit. Ye aran uzur soal. Laguq kena, ngenem ne, tidak. Segera. Paleng jadi untung bulu, ini paleng. Tidak, ini paleng di badan. Beruntung kan. Nah, tetu ndeq ne jangan dia ketawa diri ne kan. Nah, selanjutnya neneq no jadi ro angen dengan no. Tak ada no aja. Nah, iya, baru ndeq bedose polak puase. Laguq batur mangkin salah cari dia perlu ngaji. Dia perlu ngaji araq cara politik karena niki, politik dalam ibadah. Adeq saq ndeq bedose. Bahkan jaq pulangan kelemaq nyampah. Saya juga pade ujung bareng. Sentuh pade ujung jamaah. Pade ujung bareng. Ape masalah nyampah kelemaq? Coba, oh, ini kan masih dua hari ya, orang pasir pade ndak mati. Lain jamaah, di perspektif hukum itu perlu diperhatikan cara. Silaq bae bandingan, pemangkin dengan bezine kance dengan merariq, napi bede? Pade entan, Bapak, kan? Pade entan dengan bezine kance dengan merariq sah, napi jari bede? Nah, akah care jarine. Care lepat rue je kan. Akad enggak bede. Bapak Ibu, menikah dah baru. Niat no jadi akad, mun puase je kan. Nah, iye dok, cak, iye dok. Bede baru niki, lamun dok beniat puase, bertahan, bareh, masa melihat ngedem, ya, ya sakit, ya palang, iput ngedem, ndeq bedose. Walaupun pade entan tolak, walaupun pade entan ndeq puase, ketimbang lain kelemaq puase. Nah, ini tidak ada nilai menentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan begitu, ya. Jadi, yang kedua, Care saq nomor due, atur jam. Berembe entan jam, kemalem, kenjelut niki ngawis. Awis bagi saq ndeq gawe mesin. Ya, kelompok lah. Ngawis kelemaq sampai jam 10 istirahat. Segerah jam 6 sampai palem jam 10. Nah, jadi ini, jam 10 petolek. Sampai penang lo kembit, jajah lalu si dunie bareh, petak, kan meno. Laguq manusie, ndeqne rungkah kanyang. Aru bih sembahyang doang. Baru taek senae sakit jok masjid. Pire tutuq ni. Baru taek masuk pikiran angkah. Iye, ampun, lelah sembahyang, Bapak Ibu, terawih. Coba dendeq pikiran lelah, ndeq lelah. Dendeq pikiran niki, Bapak Ibu, mun taek sembahyang terawih misalnya. Dendeq pikiran angkah no, ndeq lelah. Ndeq laguq baru, saq taek-taek sakit. Pikiranne tutuq. Entah ndeq lelah. Karena lelah no, Bapak Ibu, ndeq nawah lelah, angen te. Ye te ndeq. Mun angen te bagus, Bapak Ibu, seneng angen te. Begabah, ye nenggale, ye te nambah. Sejelo-jelo non-stop dalam keadaan ceria, bangga, ndeq lelah idap. Betul ndak? Laguq lamun ate ndeq nyaman, ane timaq semenit, 5 menit doang, ya Allah, macam punggung gunung idap. Ya, lelah itu kan hati, kan? Iya, kenapa gawe sembahyang napi due ibadah, dateng ngaji maraq niki, ndeq pikiran piran engkah. Mun piran engkah siq pikiran jane. No, lentok doang, tongkel, pelungguh, ya. Melingit. Piran, yo, orang kadang ketoko lah, yo. Nah, jangan pikirkan itu. Ya, ye care lawan, ye care lawan, ate jamaah. Oke. Nah, aku sampai niki pengajian tiang, laguq sentuhan sekeq. Bahas masalah fikih, care sembahyang, masbuk. Masbuk leq sembahyang jenazah. Kire tao kire-kire masbuk? Atau dia masbuk jenazah? Sembahyang jenazah no, ndeq harus mame, ibu-ibu. Ndeq harus nine. Mame nine sembahyang jenazah. Pandiq mayit, meno endah, ndeq harus mame, nine. Nine mame selapuq kan. Kecuali jari imam Jumat, baru mame. Mun sembahyang lainan, kanggo nine, kanggo, laguq pade nine. Kan meno. Laguq lamun Jumat jaq harus mame. Ndeq kanggo nine. Kembe? Sengaq kewajiban Jumat hanya laki-laki. Kan meniki kan? Nah, sembahyang jenazah, Bapak Ibu, kewajiban tiang pelungguh yang sifatnya kifayah bagi nine ataupun mame. Nah, apa mangkin tebahas sekediq sekelumit tentang hukum fikih berembe care masbuk sembahyang jenazah. Nah, takbir sembahyang jenazah kadang jari ndeq kanggo kurang langan, nah, baca. Ndeq kanggo kurang langan telu takbir. Sengaje kan, mun lupaq jaq kanggo, bareng rombong. Lamun lebih langan empat, jaq kanggon. No, misal laun tiang jari imam leq te sembahyang jenazah. Allahu Akbar. Baik dalam keadaan sengaja ataupun ndeq sengaja. Karena dalam literatur sejarah Nabi, Bapak Ibu, Nabi niki, kalau ndak salah tiang baca, sampun takbir sembahyang jenazah sampai baluq kali. Takbir. Itu ada baluq kali. Yang penting lebih dengan empat. Yang khilaf ini, kurang ingat aja manusia. Baluq atau pitu, sampun takbir Nabi. Nah, pun jari, sengaq sesampun gawean si Nabi, ie pun araq hukum kanggon lebih langan empat. Baik dalam keadaan sengaja ataupun ndeq sengaja. Angkat. Wah, baru. Ndeq kanggo kurang. Wah. Lamun kurang langan empat, ndeq kanggo. Kembeq ndeq kanggo, sengaq ndeq luah gawean si Nabi. Nah, ndeq luah gawean si Nabi. Empat, paling kedi. Mun saq lebih jaq kanggo, sengaq sampun gawean si Nabi, sampai baluq atau pitu takbir. Baik dalam keadaan sengaja lebih ataupun ndeq sengaja. Lupaq kena. Laguq paling bagus, lebih paling bagus, empat paling bagus. Nah, sengaq ie terakhir gawean si Nabi, berarti ie paling pas. Mun saq uiq-uiq mungkin pembadaq, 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 pembadaq lah istilah kan. Nah, empat, taoq ndak, nepeng. Maraq dengan merariq wasilah. Pire ne dalam, alah, mun araq 20 juta jari kawin. Pire saq ngepasan? 5 juta baju. Nah, meno lah. Lime atongan, atongan 20 juta kan meno. Meno lah umpame baru niki. Ya, Nabi sampun gawean pitu, baluq ngoneq, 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 pun terakhir, beliau kerjakan empat. Nah, niki nggih. Pun terus, ie jari ukuran rekaat saq empat niki, maraq rekaat meno. Mun sembahyang subuh dua rekaat. Rekaat meno berbentuk pegawean nganjeng sampai tukul, tuis malik. Nah, meniki kan, zohor empat, niki jari tande. Nah, pun terus sembahyang jenazah aja. Takbir. Takbir niki pade posisi keumpamaan maraq rekaat. Nah, jari lamun telang serekaat, genti kena baris, kan meno? Genti serekaat. Tuis, mun telat kire-kire serekaat, ulih tuis, arti dalam arti ndeq mauq rukuk kance imam, bener. Ndeq mauq rukuk kance imam. Berarti bareh jangke salam imam, tuis ite rombok. Ndeq rombok sebenarnya kurang soalnya. Mun rombok jaq udah dikanggo rombok no. Dia pun kadang-kadang salah anu, dan dia salah istilah dalam pekih. Rombok no ni, rombok rekaat ya. Ngerombok kan jari ndeq kanggo ngerombok, ngurangi ndeq kanggo, ngerombok ndeq kanggo. Cuma tuis malik, ie paling pas. Nah, rombok saq kurang no. Kan ndeq rombok jari mun kurang niki. Saran ngerombok no wah pas. Ie ngerombok. Nggih, saran ngerombok niki jamaah ndeq taoq aran ngerombok badeq. Saran ngerombok no wah pas bejulu. Ya pun ngerombok, lamun kurang jari ngerombok mule. Mule ie. Nah, ada saq kena. Niki sudah corak niki makna ngerombok, nggih. Nah, terus lamun telat datang serekaat, satu kali takbir atau dua kali takbir, adeq saq maksud ke tiang niki jamaah, adeq ketaotan pertame. Kedue, ndaq saq milu-milu takbir balapan kepada ke imam, serentak. Imamnya dua kali, dua, langsung takbir dia. Itu salah. Kan dia yang kena, kan, no? Dia yang kena. Salah cara dia gawe. Lain no mauq, kan? Mule dengan yang orang dia nenek, dia aja. Dosa bande mauq. Jangan sembahyang. Yang niki. Terus, cara mangkin, kata beliau, kata ulama dalam kitab Minhaj, selaku kitab pengarangnya tinggi, kitab satu agak belian sekediq, no. Nah, niki di dalam kitab Minhajul Talibin. Beliau mengatakan, "Walau takhallafal muqtadi bila udhrin, falam yukabbir hatta kabbara imam." Sengaja dia beli kitab. Wal kapel, toko dia beli polo, nah. Akhirnya. "Walau takhallafal muqtadi bila udhrin, falam yukabbir hatta kabbara imamahu ukhra, batalat salatuhu." Sai-sai mudian takbir langan imam, ya takhallafa, belakangan. Terlambat. Sai-sai terlambat. Sai-sai makmum terlambat takbir langan imam tanpa uzur, berarti sengaje. Ndaraq uzur berarti sengaje. Falam yukabbir, lalu dia ndak mau takbir, hatta kabbara imamu ukhra, sampai takbir imam pada takbir yang lain, batalat sholatuhu, batal sembahyang. Nah, contoh maraq niki, yen mata untuk masbuk. Normal sembahyang. Allah, sembahyang jenazah niki nggih. Allahu Akbar, takbir pertama. Jadi takbir pertama, Allahu Akbar. Terus imam takbir kedua, Allahu Akbar. Begitu jadi milih takbir. Takbir jadi imam ni. Oh ni. Sengaje ulang momot. Takbir imam, taek takbir ketelu imam. Allahu Akbar. Berarti pire terlambat takbir ite? Sekeq terlambat. Takbir kedua doang. Mun takbir telu kan bau te gawe sebenar, kan mun te gawe. Saq terlambat mangkin pire takbir. Saq wah luput kene tiang, saq luput langan ite. Sekeq. Sekeq takbir, ya, tu takbir kedua. Napi sebab te gawe? Sengaje, langsung batal sembahyang. Nah, batalat sholatuhu. Laguq ndeq naraq jage dengan saq meniki dah. Laguq niki kan pembahasan fikih. Terus, wa yukabbirul masbuqu wa yaqra'ul Fatihata wa in kana al-imamu fi ghairiha. Nah, masbuk takbir. Misal masbuk niki sesuai dengan niki konsep nggih. Masbuk niki sesuai dengan diri. Dendeq sesuaian kaje imam. Maksud, Allahu Akbar. Takbir pertama kita. Imam takbir ketelu nah. Nah, kan telat jage wudu, telat tame jage kan imam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir ketelu. Dia pun datang itu. Allahu Akbar. Nah, imam takbir ketelu membaca doa ojok mayit. Amun tiang takbir pertama dah. Deh, dia baca doa mayit. Napi yang baca? Fatihah. Fatihah. Dia kena. Laguq niki sekeq bagi tiang, takbir imam keempat nah. Ha, terakhir nah. Walau kabbaral imamu ukhra, dan jikalau imam itu takbir qabla syuru'ihi fil Fatihah, belum mulai membaca Fatihah, kabbara ma'ahu wa saqatatil qira'atu. Milu takbir, gugur Fatihah. Misal meniki kena. Tiang baruq saq kena takbir, Allahu Akbar. Baruq kena akbar. Langsung takbir imam. Takbir terakhir, takbir keempat. Allahu Akbar. Langsung kita milu takbir. Allahu Akbar. Pira orang takbir jari ni? Dua. Dua mau kan. Pertama takbir mesaq te. Akbar saq baruq, langsung takbir terus imam. Allahu Akbar. Berarti pira tombol bareh? Dua. Dua. Dia kena. Nah, misal sepelang dah baca Fatihah. Wa in kabbaraha wa huwa fil Fatihati tarakaha wa taba'ahu fil asah. Mun kita jaga baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Setelah takbir pertama niki kan, pas jaga kena Maliki yaumiddin, takbir imam. Baik takbir keempat jaga, takbir ketelu jaga, terserah lah. Yang penting dia pada. Takbir imam, Allahu Akbar. Dendeq tutupan Fatihah kita. Langsung milu takbir, Allahu Akbar. Selebihnya itu ditanggung oleh imam. Ye cara de sembahyang masbuk jenazah. Kira-kira paham de kira-kira? Yang ulangi. Yang ulangi ada saq napang. Nggih, jadi ilmu tiang pelungguh niki. Jadi cara sembahyang masbuk dan sembahyang jenazah tirut aturan diri kita. Laguq tetep siq turut imam jago, napi yaq baca, pira rekengan takbir niki, napi yaq baca, itu sesuai kance takbir kita. Ayo kena. Misal ke, imam takbir kedua tu datang, Allahu Akbar. Dia pun takbir kita pertama, Allahu Akbar. Imam mau dua, secara hitungan, kita mau sekeq. Ha, nggih. Pun napi yaq tebaca? Lamun setelah takbir pertama, baca Fatihah. Imam kat takbir kedua, baca salawat. Dia kena aturan masing-masing. Pun misal, setengah kat baca Fatihah kita, takbir imam ojok ketelun, kita langsung patok Fatihah, takbir kedua, kedue. Ie imam takbir ketelu, ite takbir ketelu. Misal ndeq mauq bace Fatihah, baruq bace Allahu Akbar. Barokah. Langsung imam Allah disambut dia. Ite kena Allahu Akbar, langsung dikira Allahu Akbar. Pindah takbir ke ketelu, ite langsung endah milu takbir ketelu. Gugur bace Fatihah, gugur bace Fatihah, bace Fatihah. Wa idza sallama al-imamu tadaraka al-masbuqu ma baqiyat takbirati bi azkariha. Lamun wah salam imam baraq, "Assalamualaikum warahmatullah," kanan, "Assalamualaikum warahmatullah," kiri, selesai imam, baruq ite peterus takbir saq kurang. Pire kurang, misalnya due, karing due, misalnya telu, ya karing telu. Serta zikir-zikir. Nah, terus berkaitan kance bacaan leq dalam solat sembahyang jenazah. Bagi ibu-ibu, mamiq-mamiq, bapak saq lingsir-lingsir, mungkin ndeq tao maraq kelas-kelas tuan guru atau batur-batur para asatiz saq sampun pahat bije jari saq jari asatiz, kiai, saq apal doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu," sampai tutup. Amun nine, "Allahummaghfir laha warhamha," atau bil muannas, ite jadi tuan sekolah, isim dah ketawa. Enggak siq tao awis, keranjang, enggak siq tao bangkat, kosong, enggak siq tao. Mbe aran muannas, mbe aran muzakkar, ndeq ketawa. Nah, berembe solusi niki? Kan perlu, Bapak Ibu, nggih? Perlu. Nah, jari singkat-singkat wah jari doa. Nah, mun bace Fatihah segera ndeq apal Fatihah, jadi dia sah sembahyang lime waktu dia dah laun. Nah, laguq nepang-nepang kan bace Fatihah. Mbe kene nepang? Saq paham Al-Quran, saq tao bace Quran, ngapal melalui bace, ndeq ngapal bedade. Soal ini salah huruf sembarang. Nah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kurang lebih lah maraq niki. Tasydid, tasydid niki sepaduq, sepaduq, nah, bahasa kita kan. Ndeq kanggo, ndeq tu, ndeq kanggo kurang. Waladdallin. Ndeq sepaduq kurang, sepaduq ndeq sah sembahyang. Karena rukun yang kurang kan harus kena waladdallin. Dad sepaduq kance lam. Lamun kena waladdallin, ndeq sepaduq, ndeq sah sembahyang. Nah, mun terus pas jangke takbir pertame, bace Fatihah. Terus takbir kedue, bace solawat. Ndeq belok-belok jari solawat, ibu-ibu. Mun ndeq apal, udah ndeq apal endah rukun qauli, ndeq sembahyang, gitu. Lah, laguq baun, kontek-kontek. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cukup, wah. Nah, misal enggak laguq Nabi ini tahiyat akhir sembahyang. Tahiyat akhir sembahyang, ibu-ibu. Tahiyat akhir sembahyang, dia bau kabar no, enggak pedait ke nenek. Iya, wong kang aneh. Dia kanggo harus nuntut ilmu. Nah, unin tahiyat akhir, lamun tahiyat awal dia baru dia tegawe. Misal tegawe, bau ndeq muni. Tukul-tukul milu, wah. Bau ndeq gawe, bau ndeq tukul, bau ndeq muni, misalnya milu tukul. Laguq lamun tahiyat akhir jaq wajib, mun ndeq, ndeq sah sembahyang. Tukul ndeq tukul, ndeq sah sembahyang. Tukul ndeq mace, ndeq sah sembahyang. Leq tahiyat akhir. Nah, bacaan leq tahiyat akhir paling minim lah. Ndeq kanggo kurang, kene paling minim no, ibu-ibu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Assalamu alaika, wah, baru. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. salli ala sayyidina Muhammad. Enggak, enggak. Niki paling kediq laguq sempurne, kene. Paling kediq laguq sempurne. Lamun araq dengan bace tahiyat akhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, enggak tedait, kene. Sekarang ni didik te. Engkau Maha Mengetahui, Maha Pengampun, ya Allah. Maha Ampun. Dia bau terayu neneq no jah. Bau Bapak Ibu. Maraq dengan jok gubernur, milih jari calon bupati, napaq dengan nyalon no. Kasih taoq, due rase kaku neneq tao macil, dia untuk nulis perangkap, silaq dia pegawai negeri. Ini kire-kire tepiaq. Bingung bupati yang tak berbeda, kayak yang surat tadi, tao macil, dia untuk nulis. Menolah muka amun sabaru. Ya Allah, Engkau yang Maha Mengetahui dan Maha Pengampun. Enggak berdaya Allah, saudara Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada senang taek bace, maka tu kapan soalan ni jauh. Kira sengaja nak taek bace ini, ini asal ni. Sampai tutup Hamidum Majid. Sampai tutup. Ya paling bagus ya. Laguq misal, laguq niki pun wajib dibace sampai nike jaq lamun sembahyang, lamun leq sembahyang, lamun leq sembahyang lime waktu kene leq tahiyat akhir. Laguq lamun sembahyang jenazah jaq, bau tebace, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Boleh. Yang penting selawat. Selawat hade lain sing bace, boleh. Selawat hade lain sing bace, kanggo. Nah, terus pada takbir ketelu, Allahu Akbar. Ndeq tao kene Allahummaghfir lahu warhamhu sampai tutup. Cukup due orang kehapal. Lamun ini, mun ndeq bau ndeq sekeq, wah, Allahummaghfir lahu. Enggak, enggak. Warhamhu ndeq tao kan. Allahummaghfir lahu ndeq enggak sendai. Nah, kok enggak kan menteri. Allahummaghfir lahu. Bau ne, bedoe aran endah. Cuma doe kontek doang kan meno. Doe aran. Kok mangkin nine mayit ndeq tao kene Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu, wah, ni kembe-kembe. Mame bace, munah mame sebut milu nine soal. Ye angkat jamaah-jamaah, bapak-bapak. Nine mayit, amun dengan tao jaq uli, Allahummaghfir laha warhamha. Kan meno. Laguq mun pelungguh jaq ndeq tao kene Allahummaghfir laha, ndeq wah bace Allahummaghfir laha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Enggak, kene pengapalan. Ye wah enggak. Ngapalan lanjutan masyarakat timpaq, doa batur, baru due lengeq timpaq bareng. Ah, wajib. Leq niki, leq takbir ketelu, wajib hukum bedoe. Saq berbentuk bacaan saq wajib, Bapak Ibu sembahyang jenazah, araq telu. Pertame, betihe wajib. Kedue, selawat wajib. Doa mayit wajib. Nah, doa mayit bebas ape dait te. Laguq paling bagus saq tajah isiq Nabi, Allahummaghfir lahu sampai tutup. Laguq mun ndeq apal, cukup sampai Allahummaghfir lahu. Rate wah, mame mayit, Allahummaghfir lahu. Nine mayit, Allahummaghfir lahu. Mame sebut milu nine. Bejari dalil, Bapak Ibu, Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Mame sebut, wahai orang-orang yang beriman, laki-laki diwajibkan puasa. Nine ndeq sebut, "Teku puasa aku jaq." Apakah meno cara istinbat hukum? Kan ndeq. Mame doang sebut ie. Contoh malik firman Allah, "Aqimus shalat," aqimu fi'il amar untuk laki-laki. Dirikanlah salat, wahai laki-laki, wa atuz zakat, dan keluarkan zakat. Mame doang, nine ndeq, ndeq sembahyang. Kamu nak timpaq jari dah. Lamun sebut mame, milu nine tesebut, milu tekapan nine. Nah, ye kene Bapak Ibu nggih. Nah, apa kire-kire ketuanan kan? Lanjut. Mungkuk ke ingat niki pada jenazah. Saq jari imam jenazah, saq jari imam jenazah biase. Niki tradisi Nusantara. Ya, pengadeq-adeq ulama kiai tu lah, guru-guru nenek moyang tu bagus. Jangke tetah sembahyang jenazah, saksian. Mayit niki bagus nggih. Nah, tapi dia contoh bagus. Cara niki ndeq wajib, Bapak Ibu. Misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung ngumpul mayitne. Anggun. Ndeq harus kene saksian mayit niki. Ini hanya sebagai pelengkap doang. Pelengkap. Pelengkap laguq bagus, pelengkap bagus. Nah, buat terus bahasa Arab. Berembe lamun ndeq wah saksian bagus dengan no ndeq. Araq jaq matan Hizbullah, nah gelangan datang. Batur te lokon meninggal, bu batur Doang dateng beh dia. Nggak perlu. Daya dateng. Kan itu arah, kan itu jawaban. Berembe saksian niki. Bagus tuh ni aneh. Ilhaman si neneq kena bagus, bagus wah. Jangke seangan tekena dengah, teman, imam kena. Saksian mayit niki bagus nggih. Napi nangan tu? Mun bagus unin, bagus unin. Bagi dengah saq ndeq naoq kena tu. Bagi dengah saq ndeq kenal napi juaq pendatang. Laguq lamun tiang pelungguh saq naoq, sekeq siq taoq kebagusan dengan uang saq lain aja dah Allah ya Rabbi, ie paket komplit, paket lengkap penggawe, ngenem dengan, ngenem ie, maling dengan, maling ie. Enggak tahu sapu dengan, milu nyapu, barang dengan, milu sapu. Laguq uang gawe kebagusan. Saksian isi diriq te, milu gotong royong, petaeq, kerikil leq te. Misal, dia dengan ati kena baru nonton. Sepuluh dia ada ya. Contoh, napa terus sengaq unin imam no kan saksian kebagusan nggih, kebagusan. Saksian. Walaupun sekeq. Ndaq iku nu. Ini kebagusan dia, pengen dia cuma wah sekali doang. Enggak iya lah sekali no suruh saksian. Dia doang kena saksian, mayit niki bagus lapor deh. Kemudian dia doang menokan kan, saksian mayit niki bagus nggih. Berarti itu no kena araq saksian. Mana-mana sekeq. Mun araq orang saksian sekeq. Wah, leq ziarah aja kena Idul Fitri. Bagus tu. Bagus. Ha, sengaq amun te boyaq salaq manusia dia selapuq boleh salaq soal. Karena niki konsep selapuq boleh salaq, araq saq beleq salaq, araq saq boleh kan tergantung niki. Kok terus bareh bahasa Arab. Nah, iya kena kena. Bahasa, rubah nih bahasa Sasak saq baru. Saksian mayit niki bagus nggih, rubah ke bahasa Arab. Napi unin? Asyhidu lahu bil khair. Iya paling bagus, saq paling pas bahasa Arab. Araq kalau asyhidu ala hadzal mayyit atau asyhidu ala hadzihil mayyitah bil khair. Dari segi bau tahu doang. Laguq paling bagus jaq asyhidu lahu pakai lam bil khair. Sengaq lam no untuk kebagusan. Pada maraq fi kance an wasilah. Lain-lain makna. Raghiba fi, cinta, demen arti. Lamun raghiba an, meriq arti. Kebalikan coba. Pada-pada bahasa raghiba, laguq setelah raghiba no araq fi kance araq an. Lamun fi bagus, dahsyat raghiba. Seneng, demen. Laguq lamun araq an, meriq arti. Nah, iya yang maraq niki. Ya kurang lebih lah maraq meno. Lam no untuk kebagusan. Karena dia baru saksian kebagusan, begitu kan? Nah, itu dari segi lughah. Nah, terus napi dalil tu? Al-Quranul Karim, hadis Nabi, "Man syahida lahu." No. Nabi kan mengatakan syahida fi'il madi. Syahida yashhadu, ishhad, ishhad, ishhada, ishhadu kan. No. "Man syahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahul jannah." Nabi mengatakan lahu, ndeq kena man syahida alaihu, alaihi. Tapi Nabi mengatakan man syahida lahu arba'atun bil khair. Terus dalil kedua, hadis Nabi, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadu ilal masajid fashhidu lahu bil iman." Fashhidu lahu, rawi Nabi kan? Kenapa? Kan itu kebagusan. Nah, jadi paling bagus lamun saq jari imam sholat jenazah, lamun terjemahan saksian mayit niki bagus, kalau bahasa Arab paling bagus, isyhadu lahu bil khair. Bil khair niki bau makrifat, bau nakirah. Isyhadu lahu bil khair atau isyhadu lahu bi khairin. Atau bi khair, gitu kan? Dia ada kena bi khair, isyhadu lahu bi khair atau isyhadu bi khair. Nah, sampun niki dua-dua yang sampaikan. Aku sebelum tutup, kira-kira jamaah, ibu, bapak, mami, ketuanan, baik masalah sembahyang atau masalah selainan. Jarak deh. Boleh tak ada pikiran padang yang sedikit dulu. Bacaan Fatihah dulu niki sambil berdoa.